17 апрельде белгілі адамларны аттылар. Олардың арасында еділер газетчилар, яхшы адамлар. Бұны бізге мектепте айттылар. Біздің бүтін білгілі шайырлеріміз, поэтлеріміздің шоколнері ветанды назым казнетет. Бүгін халқымыз үшін пек фажиалы, чөнки бүгін алынған қарар біздің халқымызны бұйық бір истидатлы инсанларсыз қалдырды. Оларның мәдениетімізге қошқан ісесі hiç бір сайылмас, бір паранен сайылмас. Бұл біздің тарихымыз, мәдениетіміз. Ve bu insanlarını yok etkenleri elbette bizim şimdiki halımızga da büyük bir tesir etti. Ну да, известная, да. Депортация была, да. 17 апреля нет, 18 мая знаю. Егер я hatırlasam 1937 senesi bizim halkımızın ziyalı adamlarını atmağa karar edildi. Onun için bu gün bek kara gün halkımız için. 17 апрель gerçekten de bizim Kırım Tatar halkımız için pek facialı gündür. Çünkü o günü 1939-37 senelerde represiya devirleriydi bilgenimiz gibi. 1939 senesi 17 aprel günü 17 ziyalılarımızı demek kurşunga uğrattılar, öldürdüler. Onların arasında Hamdi Geraybay da vardı, Bekir Çobanzade ve başka ziyalılarımız vardı, Afsuski. Нет, я не знаю. Нет, не знаем. Не знаете? Не. Ну, я сам местный, я сам крымчанин, но я не знаю, почему именно. Для того, чтобы ликвидировать менталитет или же правильное направление в жизни, всегда кому-то было это неудобно и невыгодно. Из-за этого многие силы, политические силы всегда занимались ликвидацией людей интеллектуального труда. На уроках литературы нам рассказывали о том, что в этот день был подписан указ о расстреле крымско-татарской интеллигенции. Этот день очень памятный для крымско-татарского народа и вообще для всего общества в целом.